kutababarira rero bituma ukura icizere ku bantu bose. Ico ni cyambere. Ica kabiri kutababarira biba uruzitiro rukingira imigisha yawe. Kuko umutima ufite ibikomere Imana ntiyoheza umugisha. Umutima utababarira nukuvuga ngo wiyubakiye igikuta hagati yawe n'abantu n'urya muntu waguhemukiye n'abandi bose ubushizeho kutagwimigisha kuko Imana ntiyo guhimigisha mu gihe hakira umuntu upfuye muri wewe. Shalom shalom nshuti namwe bakunzi ba Empower TV ndabaramukijeho muri hose nizere ko muguwe neza mu banyu no mu vyanyu. Nkuko mubibona rero turi ahantu heza cyane kuri Boulevard de l'Uprona Restaurant Bardos aho benshi bita kwa Sogo. Tutaratangura ikiganiro cacu rero reka tubandanye tubasaba gukora subscribe, share na like kugira muze murakurikirana ibiganiro vyacu nkuko bisanzwe. Uno munsi rero dufise umutumire wacu mwiza cyane Evangeliste Michel MFITUMUKIZA akaba agiye kutuganirira ku mbabazi nk'imbaraga zibohora. Kaze Evangeliste. Murakoze cyane. Ndabona ko mumeze neza. Mumeze neza kabisa nta kibazo. Nta kibazo kweri. Ego nkuko wavyumvise uno munsi rero tushaka kuvuga ku kubabarira nk'imbaraga zibohora. D'abord kubabarira niki? Murakoze cyane. Ijambo kubabarira rifite isiguro nishi. Harimo ijambo kubaba, hakabamo n'ijambo rira. Kubabarira. Kubaba ni ikintu gishobora kukubaba ukababara nyine. Kubaba tubibona ku bikoko ico bitaboneka inyabwoya kirakubaba ukababara ku mubiri ndetse ukagira n'amashoke menshi ushobora kugira mu mutima ukumva nyine urababaye cyane. Ariko ijambo kubabarira mu Congereza bavuga ni forgive. Iryo jambo rya forgive hari indi verbe bishaka kuvuga rimwe ritanga insiguro ku ijambo rya forgive. Iryo bita forget, kwibagirwa. Kubabarira amajambo make ni ukwibagirwa ivyo wagiriwe nabi ahubwo ugaheza agaciro wakugiriye nabi kugira ngo ari usubiza muri wewe. Niyo jambo kubabarira. Kubabarira is forget then ugaforgivinga ukaheza umuntu imbabazi ubanje kwibagirwa ivyo yakugiriye bibi kugira ngo wa muntu yongera agire valeur muri wewe. Wibaza yuko byoba vyoroshe n'ukuri kwibagira umuntu yakubabaje? Ntiwo kwibagirwa umuntu wakubabaje, wibagirwa ivyo yagukoreye. Nibyo wiyibagiza muri wewe kugira ngo uhereze valeur wa muntu wongere kandi wa muntu mwigaruremo nuko ubasha kwibagirwa ivyo yagize yagukoreye byakubabaje. Ego nivyo bita kubabarira rero. Ariko nibaza ko bigoye cyane Papa Evangeliste. Ndibaza ko bigoye. Nta kigoye kirimo gusa hagoye gutahura izo mbaraga zitahuza umuntu kwibagirwa kugira ngo yongere agarurire umutima worora mugiriye nabi. Ariko nta kigoye kirimo ku mukristo. Nta kigoye kirimo. Duhora tubona abantu benshi nukuri kuvuga ngo dusolve iyi question nuko twabonye hanze abantu benshi hari uvuga ati jewe ndifuza kubabarira ariko izo mbaraga canke izo nguvu zimpesha kubabarira zarabuze nkori iki. Okay, kubabarira ico bita kubabara si ukubabara ku mubiri nukubabara mu buryo bwo mu mutima ukagira ibikomere. No kubabarira nabyo ntago biva ku mubiri w'umuntu, ntago bikoreshwa n'imbaraga z'umubiri. Hari izindi mbaraga umuntu ashaka akeneye muri we zimuhesha gutanga imbabazi zivuye kuri wa mutima wari warababaye kugira ngo n'uwazihaye nawe ntazakirana umubiri yongere nawe azakirana umutima we mwemeza kuko wamubabariye yamubabariye avuye inyuma. Rero kubabarira ni igikorwa kiba habayeho ubufasha bw'imbaraga z'umwuka wera. No kwakira imbaraga rero ni ikindi gikorwa gihabwa n'umwuka wera kugira ngo zambabaza uzakira udashidikanya ko umuntu yakubabariye abikuye ku mutima. Ariko arabakristo benshi cyane kandi bamenye Imana banashima abantu bashingira intahe mugo ugasanga akakubwira ko kubabarira vyamunaniye. Par exemple nk'umuntu yakwiciye nk'umuvyeyi. Reka gusobanura kino kintu neza. Bibiri ijambo ry'Imana rivuga ko Imana ari urukundo. Imana ntigira urukundo. Ubwayo ni urukundo. Oh yes. Hari ukugira ikintu no kuvuga ngo Imana buri gihe ntizikoresha verbe avoir. Izikoresha verbe être, auxiliaire être. Habe n'igihe cyane Nikodemu yabwiye Yesu Kristo ngo se no koriki. Yesu aramubwira ngo mu bwami bw'Imana ntabwo auxiliaire affaire irimo. Nta gukora usabwa, urasabwa kuba. Ica kabiri mu bwami bw'Imana bavuga ko Imana ari urukundo. Imana
ari imbabazi ntigira imbabazi ubwayiremye mu mbabazi. So iyo umuntu ari umukristo akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe aba yakira imbaraga z'imbabazi, aba yakira imbabazi muri we. So iyo ugiye kubabarira si ubushake bwawe ni ubushake bw'ikikurimwo. Imana nimba iri muri wewe ugomba gutanga ico ufite muri wewe. Nimba ufite Imana kandi Imana arizo mbabazi utegezwa gutanga ikikurimwo. Ikikurimo gisokamo n'ikintu urukundo n'imbabazi. Rero umukristo uvuga ngo yananiwe kubabarira abataragira Imana kuko Imana niyo mbabazi. Ariko iyo ufite Imana muri wewe ubutunze n'imbabazi kuko umuntu ahumeka ivyo yariye ni nako umuntu agomba guhema mu mpwemu muri mpwemu mwuka wera ugomba gutanga ico utunze muri wewe. Yego. Urakoze cyane uti abatababarira nta Mana baba batunze muri bo. Ntayo. Ariko rero hari abavuga ati jewe ntagize vengeance ngo mbe no kwihora umuntu kukibi yangiriye hitekanira ntakeneye kumubona birakwiye kuba ntamusubije ivyo yankoreye. Mbega ho utivanjije muga ntuvugishe wa muntu hari ico bitwaye? Biragitwaye cyane. Vengeance cyangwa se guhora kuca umuntu yagukoreye. Uba wishe kurusha wa muntu wakugiriye nabi. Icambere uba wishe wa muntu muri wewe warusanze umwishe umutima utamufite yarapfuye muri wewe. Ico ni kimwe. Wowe ubwawe umutima wawe wawuhinduye imva yo kubika uwo muntu. Umutima wawe wawuhinduye imva yo kubika uwakugiriye nabi. Nubwo utuyigwenda nk'abantu uhumeka uvuga ariko muri wewe hahamze wa muntu muturanye. Ico ni kimwe. Ica kabiri uramutse umwishuye muri vengeance wishe ubugingo bwawe wishe n'ubwiwe kandi wongeye kwitandukanya n'Imana. Ariko ikintu kizima cambere kibo gihesha umuntu umugisha n'ukwikuramwe abo wishe muri wewe. Iyo ubabariye usiga umutima wawe wera Imana ikavuga ngo umutima ngomba kuwuturamo byanaba ngo nkawugeza kuco na usezeranije kuko nta muntu hamzemo. Ariko abantu benshi gituma batakibona n'imigisha nuko bahindutse imva zihamba abandi kubera kudatanga imbabazi. Ariko imbabazi zibohora umuntu zikakingura umutima w'umuntu kugira ngo Imana imubemwo inamugenera ico yamuvuzeho. Noneho muri ico gihe iyo utababarira uburimva. Okay, iyo utababarira uba wahindutse imva. Ariko aho nyene ndumva ko hari ikibazo nshobora kukubaza. Hari uvuga ati nka kurya nyene ndabikubariye. Hari uwo bigora yabishaka. None izo nguvu canke izo mbaraga zituma yumva yuko atobabarira. Wibaza ko zoba ziva kuki? Ni imbaraga z'umubiri. Imbaraga zituma utobabarira ni mu gihuri mu mubiri. Iyo umubiri ubabaye reke ngubire no jambo ryumve neza. Mu muntu hariho ibitekerezo bibiri nsanzwe mbibabwira cyane mu byumve neza. No kuvuga ngo hariho monde spirituel n'isi y'umwuka. Monde spirituel irimo des choses positives. Hatuye imbabazi, hatuye ibyishimo, hatuye umunezero, hatuye kugira neza, hatuye amasare ba mugenzi wawe neza, hatuye ivyiyumviro bitekereza mugenzi wawe neza. Iyo bayita ni monde spirituel. Hakaba iyo bita super conscient. Niyo monde spirituel bayita super conscient. Hakaba iyo bita conscient. Ni monde négative. Irimo kutababarira, irimo kuraba mugenzi wawe nabi, irimo ubwibone, irimo kwishima, kwihaya, kwibona, kubona ko ari wowe ushoboye byose, irimo umutima wo kwica mugenzi wawe, irimo umutima utanezezwa n'ico mugenzi wawe yagezeho, biba muri conscient. Noneho hakaba ico bita subconscient. Subconscient ni organe iva muri pensée. Itekereza iyo organe igiye muri super conscient ivyihashe muri super conscient nibyo mubiri uviva. Nimba wiriwe mu isoko itanga umunezero nimba ibitekerezo byabiziriwe muri super conscient birazana umunezero ahura n'umuntu useke tacabaye. Nimba wari muri super conscient uravuga neza kuko uvuye mu isoko igurisha kuvuga neza. Ariko nimba ibitekerezo byabiziriwe muri conscient urarakara ntawe mwavuganye. Uwakwiciye wumva wo mwica. Uwakugiriye nabi wumva utomuha imbabazi. Ico gihe haba ari gukorana umubiri n'inabi. Noneho uyu mubiri uexecutive z'ibitekerezo byagize gute byahasha. Ariko iyo umuntu ari muri super conscient mwisi y'umwuka ni ukuvuga ngo uyu mubiri uba uri ku ruhande. Ico gihe haba hari ibitekerezo byawe n'isi y'umwuka kandi mwisi y'umwuka ni mwo haba imbabazi. Iyo ibitekerezo bivuye mwisi y'umwuka tibibabarira kubera ko umubiri wabikeneye, bibabarira kubera kuko bivuye mu isoko y'umwuka. Imbabazi rero si ikintu gitangwa n'imbaraga z'umubiri, ni ikintu gitangwa n'imbaraga z'umwuka wera. Ni ikintu gitangwa n'imbaraga z'umwuka wera. Yego.
ariko rero papa evangeliste Yego. haraho usanga umuntu adashobora kuba atazi inconvénient mbega ntababariye nigiki mpomba ico nico nshaka kubanza kumvisha abantu quels sont les inconvénients zo kutababarira reka nkubwire no jambo ikintu cyambere abantu bagomba kumenya iki ngiki hariho umuntu usanga kuvuga ngo jewe uriya muntu yarampimukiye ngo si ngo numva ntumubabarira ngo numva ko ibintu yankore ngo yarengeje urugero akibagirwa kuko wamuhemukiye ari umuntu ico ni ikintu cyambere yego icya kabiri akibagirwa kuko nawe mu buzima yigeze kubabarirwa yego icya gatatu akibagirwa kuko ateganya kuzokora ikosa nk'umuntu uri mu mubiri akazasaba imbabazi ugomba kumenya ko uri mu mubiri ukamenya kuko bigeze kubabarirwa ukamenya ko nejo utegereza kuzosaba imbabazi inconvénient rero muri ibyo ngibyo ni iyihe kutababarira ijambo rya mbere rikomeye ryica umutima w'umuntu iyo umuntu atababariye abantu bose ari uwamugire nabi ari utaramugire nabi abakuraho icizere ababona nk'ubuhemu nk'ubwamuhemukiye nta muntu yizera n'umwe ku isi kandi ntiwo kwizera Imana mu ijuru utawizera abantu muturanye ku isi kutababarira rero bituma ukura icizere ku bantu bose icyo ni cyambere icya kabiri kutababarira biba uruzitiro rukingira imigisha yawe kuko umutima ufite ibikomere Imana ntiyoheza umugisha umutima utababarira ni ukuvuga ngo uba wiyubakiye igikuta hagati yawe n'abantu n'urya muntu waguhemukiye n'abandi bose uba ushizeho kutagwimigisha kuko Imana ntiyo guhimigisha mu gihe hakira umuntu upfuye muri wewe rero inconvénient muri ibyo bintu ni ukuvuga ngo wima abantu bose icizere ukabafata kimwe n'uwaguhemukiye icya kabiri kandi wiyimirira imigisha kuko kubabarira bikingura imigisha ego kubabarira bikingura imigisha kandi bituma ugira confiance n'abandi bantu ikindi naco ngaho nyene quelle est l'importance ubonaho rero kubabarira importance ya mbere no kurutisha wakugire nabi ico yagukoreye no kuvuga ngo warutunze igikomeri ariko uwo munsi iyo ubabariye uragihanaguye ugaruye wa muntu muri wewe dejugiza inyungu yo kunguka wa muntu muri wewe kandi wungutse umuntu wari waratakaje ahubwo uzimije ibyakubabazaga ugaruye umuntu muzima ukenewe mu buzima umva nkubwire no jambo Imana buriya uko iteye ntukagire ngo Imana izanyuza imigisha yawe mu bagukunda bose oya kandi ijambo ugomba kumenya mubo wanga bose harimo abeza nubwo umuntu yoguhemukira uza wibuka kuko hari akantu kamwe keza muri we umuziho mukibana nawe ukarutisha ibibi yagukoreye icya kabiri mu bukunda bose harimo babi boguhemukira ijambo rya gatatu ntabwo umugisha wawe Imana iwuhereza cyane babandi wiyumva muri cyagihe wahemukiwe hazabwa Imana ifata umugisha wawe ikawuzingira mu wo wishe muri wewe iyo umubabariye nibwo kubera igisubizo kuko ni wari ufite ibisubizo byawe so imbabazi zibabarira umuntu ziratandukanye n'imbabazi umuntu yobika muri we yanze umuntu kuko uramusubitse umuntu waramwishe no kumubabarira hariho kubohoka k'umubiri usanzwe hariho no kubohoka ko mu mwuka bisanzwe kuko iyo ubohotse mu mubiri ubaho mu buzima bwiza niyo ubohotse mu mwuka ubeshaho umubiri wawe mu buzima bwiza yego donc uba wigiriye neza ariko rero turamaze kumva rero twumvise importance twumvise inconvénient zo kutababarira none mu gihe umuntu avuga ati je ujya muntu nari nzi ko namubabariye ariko igihe cyose ndamubonye ndibuka ibyo yankoreye mbega uwo muntu yomenya gute ko yababariye canke atarababarira umuntu ubabarira undi yarangiza akibuka uko amubonye akibuka icyo yamukosheye ni ukuvuga ngo za mbabazi zatanzwe n'umubiri zizavuye ku mutima ariko imbabazi ziva ku mutima ziribagirwa wo kwibagira gutura umwana w'umuntu cyane ziribagirwa kandi niyo uramutse wibutse icyo yagukoreye tujuru iyo ugishize ku munzani ugashira na wa muntu waguhemukiye ku munzani iyo watanze imbabazi zivuye ku mutima wa muntu niwe upeza ibiro byinshi kurusha icyo yaguhemukiyeho ugakomeza umukunda yego ikitumenyesha ko twababariye nuko dukunda abatubabaje nuko reka nkusobanure no jambo neza iyo umuntu yaguhemukiye ukamwica muri wewe ukabika imbabazi zo mubabarira ibitekerezo byawe ntibzongera kumutekereza buri munsi niyo bimutekereje umubiri urababara
umubiri wawe ukwiyama kumusura nk'uko wamusuraga. Ubwenge bwawe bukwiyama kumukunda nk'uko wamukundaga. Amaso yawe ntamubona niyo aberewe. Niyo akoze iciza mu bandi ubona kuko yibeshe. Ariko iyo wababariye ikizo kuko wababariye ni mu gihe umubiri wawe kubwira ngo subirayo tugende kubera ko twamubabariye ko cyo kumusura nka kujya twagaza tumusura kera. Amaso akakubwira ngo wabonye kuntu yaberewe. Akaberwa nk'abandi kandi atambaye neza. Umutima ukakubwira ngo uyu muntu uko biri kose ndetse ubu nyine aho namubabariye nibwo yabaye mwiza kurusha mbere atarampemukira. So iyo wababariye umubiri urabimenya, n'umutima urabimenya, n'ubwenge birabimenya, byose bihuriza hamwe kukwisangisha kuri wa muntu ugakinguka kuri we. Yego. Urakoze cyane Evangeliste. Ariko rero kuri ico nyene haraho usanga umuntu yarirengagije kubabarira umuntu, yaravyirengagije kubera ibikomere vyinshi, akavuga ati je nararushe vraiment ntawe nzovugisha. Mugabo umutima wo kubabarira n'ubwenge bwo kumubabarira bukazoza umuntu yarapfuye. Mbega wa muntu azobabarirwa imbere y'Imana kandi atagiye kwihana kuri wa wundi yapfuye. Birashoboka ko umuntu ashobora kuba kiriho yaraguhemukiye, ariko umutima wawe n'umubiri wawe bitarahuriza inama hamwe kumubabarira. Yego. Yarangiza agapfa. Yarangiza gupfa. Umutima wawe n'ubwenge bwawe n'umubiri wawe bigahuriza hamwe kumubabarira yarapfuye. Ariko bivuye ku mutima bitavuye kubera kuko wamenye amakuru ko yapfuye. Ico gihe urababarirwa. Kuko nubwo yapfuye habayeho travail, habayeho gukora ku mutima, habayeho ubushake bw'umubiri, habayeho ubushake bw'ibitekerezo ko ugomba kubabarira uwo muntu wapfuye. So igisabwa niki gutanga imbabazi si ukuzihereza umuntu uriho, ni igikorwa kiva mu mutima. Kiramutse kivuye ku mutima nubwo yarapfuye cyo cyaho bucikuyemo. Ariko rero Evangeliste, yego, je nkundire ndakubaza kandi nta kibazo kabisa. Mbega tubabarira gusa mu gihe umuntu yaje kudusaba imbabazi? Reka ngusubize no jambo magambo magufi kuri ico kibazo. Umuntu aje gusaba imbabazi no gutwara bukomeye. Ariko ku Mana intwari mu mbabazi nisaba imbabazi kandi yagiriwe nabi. Ari wowe wababaje. Yego, umuntu akakugira nabi ariko ukamusaba imbabazi kugira ngo umutima wawe were, kuko iyo habayeho kubabazanya, iyo umuntu akubabaje nawe urababara. Yakwiciye umwana ukaja kumusaba imbabazi. Yo kwicira umwana akabakoza icaha yanduje umutima we kuko yishe umwana. Nawe wababara ukanduza umutima wawe. Ico gihe rero Imana ishaka niki kugira ngo weze umutima wawe nuko uja kumusaba imbabazi. Ariko urumva ko coroshe. Habayeho kunanirwa kuwakoze icaha kuza gusaba imbabazi. Wowe nk'umukristo nturinda gutegera imbabazi kutazigira. Ikibazo kiri abantu bageze niki nuko tubabazwa n'abatagira imbabazi. Twarangiza tukicara ngo dutegereje abatagira imbabazi ko baza kuzidusaba. N'abadatanga imbabazi n'abadasaba imbabazi ko baza kudusaba. Burya umuntu asaba ico yigeze gutunga. Umuntu ndi yosaba imbabazi atarigeze kuzitunga ntazi valere yazo. Rero wewe nimbuzi uzitunza imbabazi uza agaciro kazo. Aho kugira ngo wibwire mutima wawe udafite gutunga imbabazi no kuzitanga, woja gusaba imbabazi kandi bakugiriye nabi. Papa Evangeliste uri umupapa biraboneka, ufise umwana. Yego. Mbega nk'umuntu akwiciye umwana no munsi, uhaguruka i-contextualize muri iyo situation. Yego. Ugacuhaguruka ngo ndaje kugusaba imbabazi ko nababaye ko wanyiciye umwana, ndapfukamye umbabarire. Ico kintu ndakigusubiza. Abantu bazi ko gusaba imbabazi ari intege nkeya. Uramutse usabye umuntu agire nabi imbabazi baba bazi kuko ari intege nke zawe, ariko nizo mbaraga zawe. Umwana wanje bikubwiza ukuri, umwana wanje ntandutira ubugingo bwanje. Afite ubugingo bwiwe. Kuko ndashobora kubura wa mwana, singomba kubura umwana wapfuye ngo nongere mbura ubugingo. Kuko wa muntu waniciye umwana arashobora guprofita. Wa muntu ni igikoresho sa Satani. Nanje mfite undi muntu nkoresha n'Imana. Wa muntu Satani aramutse amukoresha akica umwana wanje. Deja Satani hariya araprofite ibintu bibiri. Aprofise ibintu bitatu. Aprofise umugingo burya nyiri kwica. Abuhinduye ubugingo umutima wica. Aprofise ubugingo bw'umwana wanje yishe. Aprofise n'ubugingo bwanje buri bubabare ku mwana wanje yapfuye. Yego. Tuva ko Satani yaganye ibintu byinshi, ariko kugira ngo Satani
abure aho ahera imitima y'abantu nuko njewe ndababazwa n'umwana wanje wapfuye nkagwana ku bugingo bwanje nje ukiriho karwana n'ubugingo bwa mugenzi wanje wamwisha noneho ndekipere bura bugingo bw'uwisha karekipere n'ubugingo bwanje umwana ntakibazo Imana ishaka nuko habaho kubabarira kw'imitima ibiri ntitaye kuwankore icyaha ahubwo nitaye ku bugingo bwanje ntunze kuko ndashobora kuvuga ngo sinja gusaba imbabazi ngahorana umutima upfuye bizaro bikica ubugingo bwanje ndetse na mugenzi wanje wanyiciye n'ubugingo bwe bupfuye so wumva amaherezo arayahe icyangombwa nuko nibagiga umwana wapfuye karamira ubugingo bwanje karamira n'ubugingo bw'uwamwisha nico bibiri dusaba ni nako Imana idusaba ni nako Imana idushakaho yego kubabarira biragoye ariko birashoboka ariko rero aho hari ikindi kibazo numva no kubaza papa evangeliste mbega mu gihe je umuntu yambabaje ari je nababajwe nkatahura icari c'imbabazi nkamubabarira ariko wewe ntiyakire za mbabazi namugiriye kuko hari abantu bagira imitima y'akahebwe nkuko mukunze kubivuga ugasanga ahubwo rero angiriye nabi kurusha mbega Imana yoyo kuri yo kumana bayera canke jemba nkuye mu ideni ryanje gusa ureke mbabarire ndagweza karorero ndagweza umufano w'ibintu uzi nubwo wenda ushobora kuba utarabibonye muri 1996 turi muri Kongo iwacu murenge intambara yarabaye mu buto intambara ngimare kuba ababembe n'abafurero n'abanyito bahunga baje mu kibira ngimare kuja mu kibira bakagaruka bakibinka bakaza bakica abantu bagatwika amazu baragenda ba mu kibira pendant 3 ans kuva 96 kugeza 99 bari mu kibira bamaze guhura n'ubuzima bubiriye baje gusaba imbabazi batuma ku basaza biwacu b'abanyamurenge ati muzoze duhure tuvugane hejuru y'ukuntu dushobora kusabirana imbabazi ibintu bikarangira tugataha tukava mu kibira kuko ikibira kiraturembeje ibo bagenda nta byabo twasigaranye ahubwo baragiye bagaruka gutwara ibyacu ariko bagaruka nitwe twabingingiye kugaruka ngo bave mu kibira baze kugira ngo amahoro abe baremera baraza baje basanga abantu baracyafite inka nkeya kuzo bari barasize baza barwaye ubwaki abana barabyimza amaguru baragize gute ikintu twakoze twafashe gahunda abanyamurenge bose bari mu mihana umuntu agafata abana b'abafurero batatu mu rugo ukabajana iwawe ukabakamira amata abana turabondora bari barabyimza amaguru baragwaye bapfuye nabo bwaki turabavura barakira barakura ubu nyine mpaye nkubwira ubu nyine intambara iri muri Kongo iwacu Minembwe niyo barya abana twondoje ya mata n'ubu nyine mbikubwije ukuri nk'umukozi w'Imana cyangwa se nk'umu evangeliste usenga Imana uzi Imana bari majorité 99% y'abari abana bahe batwika amazu n'aba batema ziriyanka bumvishije apepure ibihumbi 200 by'inka byanyezwe mu Minembwe niba rya abana bavujwe najya amata yazanka kurumva n'ubu icyo nziho kubera gukiranuka kw'abasaza biwacu n'ubukristo bwabo ubu bosaba kugaruka twosangira hari none se ugira ngo hagati wasabye imbabazi n'uwazitanze atazisabye umunyambaraga ninde imbere y'Imana uwazitanze atazisabye uwazisabye atakorewe nabi n'uwazitanze atazisabwe aho abantu barakeneye imbere y'Imana so iyo tutaje kwibagiga ibyo badukoreye tituba twarabanye imyaka ishize n'ubu ibyo badukorera tuzobyibagiwe kubera ko dufite Imana muri twebwe ni nayo mpamvu twebwe bonaze uyu munsi twobakira c'est pourquoi rero imbere y'Imana umunyambaraga n'uwasabye imbabazi kuri wakiza ubugingo bwiwe atitaye kuwagize nabi ngo mutegerereze igihe azoza kumusaba imbabazi imbabazi ni ikintu umuntu atagomba kurarana imbabazi ni ikintu umuntu atagomba kuvuga ngo nabuza ngo icisha kigira imiryango myinshi mu muntu umuryango wa mbere ni ukubohoka umuryango wa kabiri ni uguheza mugenzi wawe akugire n'abagaciro kurusha ibyo yagukoreye ariko rero aho nyene hari ikindi kintu numva no kubaza papa evangeliste mbega mu gihe uwo muntu yumva ati no uyu muntu ntatahura byanshikiye uyu muntu ariko aravuga ubu butumwa canke ariko arashikiriza ikiganiro kubijanye n'izimbabazi ntazi ivyo naciyemo iyaba yarazi ivyo naciyemo ntaba ariko aravuga ivyo ariko aravuga yego mbega hari ikintu kitababarirwa canke hari ikibabarirwa n'ibindi bitababarirwa nta kintu kitababarirwa kubera kuko ibizaha twakoze abana b'abantu Imana yatubabariye byari birenze kutababarirwa ariko Imana iratubabarira nta caha icyaha tuzi ca mbere ni ukuvusha amaraso
ukica umuntu ariko birababarirwa icaha cya kabiri ni ukugirirwa nabi niwo wari wizeye uwo wari wizeye wamwizeye umwita Imana ariko yari umuntu mubabarire kubera kuko yari umuntu nta caha kitababarirwa ntaco umukristo wese wumva ino message mpamvu uyu munsi nuko ntakwemerera kuko hari ibyaha wababara n'ibyo utababarira kuko usubije amaso inyuma hari ibyo wakoze utari uzi ko wababarirwa ariko wababariwe hari n'ibyo wari wakorewe uzi ko utababarira uyu munsi ubabarire ni inyungu zawe kubabarira kuko nawe warababariwe ni inyungu zawe kubabarira kubera ko kubabariye wongeye kumwigarurira aho kugira ngo utakaze umuntu utakaze icyo yagukoreye Ego. Urakoze cyane. Turangiza ikiganiro cyacu cuno munsi. Ndumva ko hari akajambo kanyuma ushobora gutekerera abatwumvirije canke ariko batwumviriza muri aka kanya. Ukabatekerera ijambo rivuga ati uru ni go rufunguruzo rwo kubabarira. Kuri wowe wananiwe kubabarira wokora gutya. Ego. Reka ngweze akantu kamwe nasomye, na amateka y'akantu nasomye. Umugabo umwe ngo yari umwami. Akagira abakozi babiri. Yari afite umukozi ukora muri jardin, utema ibyatsi muri jardin. Akagira undi mukozi woza amasahani. Noneho akagira urusake rwiwe mu rugo. Urumuvyutsa amasaha agomba kuzukiraho. Bukeye yicaye muri veranda, ari kureba ibiri gutambuka muri jardin, abona n'ukuntu rwa rusake ruri kuzunguka muri jardin. Umukozi woza amasahani, nako umukozi utema ibyatsi muri jardin, arukubita kupe rurapfa. Par accident. Bibonwa n'umwami yicaye muri veranda, bibonwa n'umukozi woza amasahani. Urya mukozi woza amasahani aramubwira ati turufate turuhambe, ariko mugabo kugira ngo ngubikire ibanga ku mwami, batazi ku mwami yagize gute yabibonye. Kugira ngo ngubikire ibanga ku mwami, nuko uzoza ukupa ibyatsi, uzoza utema ibyatsi muri jardin, usubirize kunyogereza amasahani kugira ngo ngubikire ibanga. Yabikoze igihe kirekire, akoza amasahani agatema n'ibyatsi muri jardin. Bukeye atekereza kuko mu ruhari mwo koza amasahani no gutema ibyatsi udahwanye n'imbabazi ashobora gusabwa kirukanwa ku kazi cyangwa akazi habwa agakira imirimo ibiri. Yazamutse ku mwami abwira umwami ati mwami, hari urusake ukibona hangaha? Umwami atoya, kwa rusake nije wagwishe ngo ndangize ndaruhamba, none ga ndaje umbabarire. Umwami aramubwira ngo nari ngutegereje kuza gusaba imbabazi kuko umunsi ugwica narakubonye. Arababarirwa birarangira. Ubu woza amasahani amuhamagarira koza amasahani atazi ko umwami yamuhaye imbabazi. Amubwira ngo ngwinoza amasahani, aramubwira ngo ntayo nogeje. Kubera iki? Aramubwira ngo sinyoza. Aramubwira ati ndaja ku mwami kumubwira ko amwicira urusaka. Aramubwira ati rukankeyo. Nukuvuga ngo yirukanse imbabazi zaramutanzeyo. Ashitseyo umwami aramubwira ngo wewe wabitse ibanga ukicisha uwanyimiruho, kandi aho kumugendera inama ngo aje gusaba imbabazi ukamuhereza umurimo wo gukorwa mu bikira ibanga ry'icaha, ni wowe nirukanye ku kazi. Nukuvuga ngo iyi imbabazi zagutanze imbere, iyi imbabazi zagutanze imbere, ico wakorewe uracibagirwa. Ariko iyo mu bitekerezo uhawe ushira ico wakorewe imbere, wotanga imbabazi bitinze. Ico nshaka kubwira abantu rero, nimba warananiwe gutanga imbabazi byatewe n'impamvu imwe, nuko ushira ico wakorewe imbere ugafata uwagukoreye ikintu kibuka mushira inyuma. Ariko kugira ngo utange imbabazi mu buryo bukoroheye, fata uwaguhemukiye mushira imbere, imbabazi ziramukurikira inyuma. Bene data, imbabazi zirabohora, imbabazi zugurura imigisha, imbabazi zigeza umuntu kure, imbabazi zituma nawe babarirwa, imbabazi zifite imbaraga zo ku rwego rwo hejuru, kandi imbabazi zitangwa n'Imana. Niyo unatanze imbabazi uba ufite ishusho y'Imana, ubu nasa n'Imana. Imana ibahize umugisha mwinshi. Ego, reka rero tubashimire mutumire wacu. Murakoze. Mwarakoze ko twitaba. Asante cyane. Ntimwigeze mutugora, twahavuze rimwe mu mwatwumvise. Nukuri turabashimiye bivuye ku mutima. Turashimiye natwe. Impawa TV irabashimiye rero. Twese turashimiye. Ego, reka rero tubashimire nshuti namwe bakunzi ba Impawa TV mwakomera dukurikirana. Tubandaye tubasaba gukora subscribe, share na like aho muri hose kugira muze murakurikirana ibiganiro byacu. Naho ubutaha rero, ciao ciao. Thank you.